ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryetay wita alawas anapauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Diyak makita ni Miko. Napanan na ka di. Nakitak mo ang nagkuyog dakin ni Ali agayam na madam. At daigam da apana. Napandaman nga rodan ija kabakiran. Napanda na ganop. Ay, dayjay nga anak ko. Pagasman na unay ti mapanagano. Kanayon mo't kada isang putda nga ugsaw no abuyo madam. Nagpada day ti ama na pagasman da unay ti mapanagano. Kay kayat dati maano pan asidaan. Ngam ti magatang iti tsindaan madam. Ay, sa bagay, uray siyak. Nanananam ti maano pan. Ngam dagiti pinakanda iti feeds adingwan. Wan matkit di Uray siyak mat madam. Kasta akman. Insusuon mo matday takaramba. Saan ka kadi amapan ijay pakiab-abala manak ko? Inak pa eksakto, sakbay amapanak, ina. Amok ngamin asurutan nyo ni ama iti pagmulaan nyo kadagiti mais. Inak nga rodan ijay ayan ti amam. Saan ngamin anangan itay sakbay anapan? Uwan ina, kalpasan ama isangpot ko ti danom. Sumalugak, ijay pakiab-abalak. Kaduam kadi pa'y tigayam mo anim oyra, anak. Uwan ina, imbagkan ko na. Tamadagas ko ijay balayda di tababa. Datayo ka dito'y bantay ti ayan tayo. Dito'y mat ngamin ti pagmulmulaan tayo iti mais. Awan mat ngamin ti mabalin tayo amulaan ijay patad, anak ko. Maawatak ina. Jakmat kaya ti agyan. Wano agkasera ijay patad. Kunak no saan kan nga umay gayam. Aglugan ako man iti habal-habal itay. Pasensya kan, gayam. Adala ngami nakataktakak. Okay lang gayam. Amuklat tano medyo maladaw ka. Agyaman iti kanayon mo apanangururay kanyak, ha? Inta nga rodan, tapno saan ta amaladaw. Sige, taayabak ti kabsat ko. Taitulod na tababaan iti habal-habal na. Numakasang at kumamot iti bantay ti habal-habal. Mabalin mo siguro. No, ada maaramid apag na anti habal-habal. Kuma, ngam alangan mo't ang mga ramid ni ama iti kalsada nga is-iso. Day tirigat na. Manmanumat ngamin ti kadwayo nga da iti bantay. Sakat nagiinadayo kami. No kumamay-may sa adiso, mayat kuma. Wen, no may sa adiso, di mabalin tayo ti agtitinulong nga mga ramid, iti uray pag naanlaang ti habal-habal. At damat bubon dito At dalakid di umay umin-inom nga ugsa. Di tagay ayos adadong di tababa. Agyan tayo tilingag ti kayo. No adda umay nga ugsa, pasabtan tayo ti pana. Saan tamat siguro nga agawid apauy-pauy. Di tapay mo't naawanan itinanopan, no intaganop. Itala nga maisarong ta dito'y adis. Sabali nga minti pagan-ano panta idi. Ngam da ito'y bubon, kat madlaw nga dagsaksak to. Nadalos ti aglawlaw na. Kan adadalan nga agturong dita banda iti daya. Sigurado nga dagnanaid iti asidag. Tada nalabsan ta amulmula a mais. Kaawatan nga agmulmula iti mais ti agnanaid iti asidag. Kay kayat da ka diti agnaid dito'y bantay, nga medya patad? Kasano, no agmula lang iti mais ti pagbiagan da. Amumuten, mais ti kang runa na pagbibiyag dagiti taga dito'y. Kaasidamat nga rod nung kasta. Sana kaskan ka, nga adda negosyo ijay syudad. Malumpanan, ado ka din tinalpas mo nga inaban? Adamot basit. Madamdama, umay bilangan ti para bilang, numanon tinalpas ta. Numalpas na mabilang, alaan ta titangdan ta, tagawid ta amasapa. Kaslang amin makatudtudo. May mayat samot na tunggal lawas nga alaan ta titangdan ta, tapnong maurnong. Wan sa nga agpayso. Mamaminsan ti panangalata.
Awan ka di panggap mo amapan ije syudad? Arapaap ko mati makapan. Ngem narigat. Tawan mo ti kabagyan ijay. Oray siyak. Kaano tanga tamat amakapan ije syudad? Dito'y kabambantayan. Kan dito'y laang patat ti pakadandanunan ta. Adda ko marasakas iti kasupukan. Agsagana ta, ang mga nuog sa daytan. Isagana tanti panata. Tapno jay lamang ibyak, inton agparang ti ugsa. Sige, isagana ta nga rudan. Adda pa'y la iti kasupukan. Ne, saan mo tin ngagkut-kuti? Awanan ti agkarkarasakas. Naangot na ta nga ta. Tanagsardang iti kasupukan. Saan ta ngagkut-kuti? Saan nga ta ngagtuloy nga umay uminom iti agay ayos adanom ngagtaod iti bubon? Umayin ti saraan nga uksa. Panaantan. Dayjay, naudatan ng ti ugsa. Adda man ang iyawid tayo jay patad. Adda manen pagbingayan ta nga ugsa. Naimbag, ta nakasangpat kan, Miko. Adda ka di importante nga ibagayo, ama. Nakita kami iti may sagayem ko, amang idadaulo iti sabali at tribo, iti sabali nga isla. Apay ka di day tagayem yo, ama. At na nagtulagan mi iti dayjay agayem ko, nga agabalayan kaminto. Agabalayan? May samot ti anak yo, ama. Ken may samot ti anak, ti kungkuna kagayem ko. Bagnang dayjay agayem ko, nalawa ti asyendana. Anya ti kayat yo asawan, ama. Imposible, at di mo maawatan ti kayat ko asaway. Apay amanipod kinasauna ka ti amam. Di ka matagtagari, Miko. Kasano? No saan ko akayat ti ibagbagan ni ama? Anang itulagan na kanyak adayag, ina. Sana mabalin alabsingam tinagtulagan da amam kan tigayam na. Bakyan tayo chay? Nalawa ti hasyendada. Apay ngayon tulagdak, ina. Amumi ti pagsaya atam. Pagsaya atak ka di, ti makiden na iti saan ko ngam-am mo, ina. Amumi ti pagsaya atam kunakmanan. Di na kami ibabain. Apay ko mama ibabain kayo, ina. Sakmat ti masiknan. Awan ti mabalinam. Ti tulag katulag. Saan mo ang mabalin asalungasingan? Amam kan gayam. Adda manan parikot mo. Isuan nakaumay ka naladingit. Ali, adda ka din ang itulagan kan ka dagiti dadakkel mo. Da kayo lang ababak nang ti maitulag iti padayo abak nang. Apay akas jay. Saan na kayat dagiti babak nang ama ikamang ti anak da iti na pobre? Kasano? No saan kami nga ginusto iti na kay tulagak? Dahit ti saan kong amo. Ngam sigurado. Guraan da kayo ti dadakkalyo no saan kayo ngagtungpal. Mabalin ko mamat asanak ngagtungpal iti kayat dagiti dadakkel ko. May mayat matlaeng no sikat ti agpili iti asawaam. Uwan ko ma. No apay mat nga intulagdak dagiti dadakkel ko. Dahit atirigat na ita. Imbaglakid din tadidak intulag dagiti dadakkal ko. Mabalin ka di akadwa anak. Mapantay jay syudad. Kumusta ti pa nagtrabahom ijay patad, anak? Nasaya at mat, ina. Madamag kumahan, ina. Napnapan kayo ka din ijay syudad? Napanak idin. Iti kinapintas dagiti makita ijay. Adumot ti na italimang amadi. Wenno kinaluko dagiti dadto maatao. Kasi iti anya, ina. Ijay syudad, uray kaarubam, di mo pa'y amo tinagan na. No dito'y ayan tayo, am-amom, uray saan mo akaruba. Ha?
Mabalin mo matimakiam-am mo. Saan ka di, ina? No dito, oy. Mabalin ka dumawat kadagiti mula ti amamom. Ijay, awan ti madawat. Tamagatang amin. Uray na laylay abulong. Magatang anak ko. Bro, anya ti imbaga ti tal kami ti negosyo? Ayos mo ti amin, bro. Nakitak ti simrek akwartak iti bangko. Ket, mayat-mat. Bilibak matkan ka, bro. Asino ti mga ibaga nga addadakkel a negosyom dito'y syudad? E dinto tano addatay di lugar tayo. Aganop ti pagasmam. Pakaragsakak ti aganop. Ubingak pa idi. Sumurusuro takon kini ama nga aganop. Isu analaing ka nga agpana. Uray si kamat, bro. Nalaing kamat. Kaano tamanan nga agsubli di lugar tayo? Inton bigaten, bro. Kaya't ko ama pantamanin di kabakiran. Intamanin aganop. Numasawa ni Amir ti anak ti gayem ko. Bumaknang. Tanalawa ti asenda ti pakaykamangan na. Uray mo ti asawaan na. Bumaknang mo, tado mo ti negosyo tayo, apakairanudan na. Nasingsingid tumanin ti pamilya tayo, no agaabalayan tayo. Madamag kuman gayam. Kunam idi nga ada diferensya ti panagkita ti agbalin a manugang ta. Abangan no sana kayat ni Miko. Isu nga kikita tayong tulangan inton kaaldawan ti kalaysa. Tapno saan a makababawi ti anak ta. Kasta nga rod. No makita na asaan na napintas ti babae, kanada diferensya ti may sa amatana, amang ano di na kayat nga ikalaysa. Pudno ka di nga dagrayo kan ka iya pagtrab-trabahuan nyo, anak ko. Pudno, ina. Ngam saan ko akayat da di alalaki? Ibalakad ko akitaam anaimbag ti lalaki apilyam akatako na inay mo itibiyag. Numabalin kat kitaam ba't jay saan ka unay nga agrigat. Jak pa'y nakita ti lalaki a kursunada, ina. Ngam, di agrayo ita. Saan ko a kursunada? Kitaam jay kap-kap na kam alalaki. Tanarigat ti agbabawi iti udi na. Wan, ina. Sa maysa, ubingak pa'y mat. Saan ko pa'y akaya ti makiasawa? Wan ba't kit di, ana? Saan ka mat na maawanan iti lalaki? Ado pa'y di ti pagpilyam no bilang. Alaan tapana kan baim. Taintamanan agpalpaliwa iti kabakiran. Sika talaga, bro. Pagasmam launay ti mapanaganop. Imbag ti mapanaganop. Ngem ti ibagamanan dagiti dadakkel ko. Adanda ni kanon ti tulagan da. Angon gayam. Nakitam ka din ti babae ang nakaitulagam? Saan pa'y, bro? At dapay kid di atap ko. Ta ibagada nga kikita kamin tulaangan iti kaaldawan ti kalaysa. Sa dino kano ti pakaangayan ti kalaysa, bro? No santo kano agar din wedding. Iti parke kano. Dagiti dadakkel ti agtulag kan isu aminen? Saan ka umanugot? Kasano? No saan ko gayam akayat dayjay adayag? Naibagam ka din. Asaan ka nga umanugot, bro? Saan pa'y? Diyak kayat apanunutan day taabanag. Tamadismayak lang. Agrobotan. Intakit din aganop. At nalipatan ni Ali itinagpwestuan mi itay. Kat sinblin. Ay, agtugawak iti asideg ti bubong. Aglingedak iti dakkel abato. Taurayak ti gayem ka. Aggapo iti daya ti arimpadak. Idinto ta iti laod tinapanan ni Ali. Asino nga tati sumungat. Aglingadak, amang ano kabuso. Isaganak ti panak. Nagpintasan adayag. Aglaba siguro.
Tadamat lupot ana ikabil iti batsyang indisuna. Umasidagak man. Hindi na kumadangran, Apo. Pang-aasim. Saan ka adangran? Napintas adayag. Siyak ni Miko. Umayak laeng aganop dito'y kabakiran. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauwan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, marigrigat dagiti aggayem at daira kan Moira. Agnanaad dagitoy iti kabambantayan, ngam agtrab-trabaho da iti pagabulan iti patad. Iti sabali a bangir, baknang matnimiko nga anak ti maysa a tribe leader. Intulag da daytoy iti babae asaan nang amam mo. Sumkad tirik nana, tadi na pa'y nakitkita tinasao a babae. Pagasman ni Miko ti aganop, kadwa na ti gayem na ani Ali. Iti panaganop da, naisarong da iti lugar da ira. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagpintasan adayag. Aglaba siguro. Tadamat lupot ana ikabil iti batsyang indisuna. Umasidagat man. Di na kumadangran, Apo. Saan ka adangran? Napintas adayag. Siyak ni Miko. Umayak lang aganop dito kabagiran. Mabalin ka diti makisarsarita kan ka. Pagururayak iti kadwak. Ada kaduam ko na. Adda, ading napintas adayag. Anam, saan kami ama nagdakdakas? Di ka kumaagbutan kanya. Babaan iti kawas mo. May saka kadagiti maawagan ana nga to iti gimong. Gusto ka di? Ni ama ti mangidadaulo iti tribo mi. Kunakon kat. Naimbag man, taumay diti kabambantayan, tikas kada kayo. Pagasmak mo na iti agano. Mabalin ka di ang maamuan tinagan mo. Napintas nga imnas. Siyak ni Ira. Napanglaw kami laang. Nagpintas mo tanday diyang imnas. Kunaklakit di, no Diyos at ikabakiran. Nakayawa na kinkwana, bro. Jak pa'y nakarik na iti kastoy iti may sang imnas. Nalipatam ka din, bro. Addan sa bali anak itulagam. Saan ko analipatan dayta? Ngem agayatak kini Ira. Madanaganakan ka, bro. Amumot ti kababalin ti amam. Saanak nga umanugot iti kayat dang ipaasawa kanya. Nang runa, kat saan ko pa'y anakit kita. Ada na isarong amanganop ditoy. Anaga po iti sabali at tribo, ina. Kasano te pan nakaamom anag ka po iti sabali at tribo, anak ko. Dahil tati imbaga na, ina. Anak ti mangidaulo iti sabali at tribo. Tingatabak ng atribo, iti kabangibang apatan. Babaan ka dagiti kawas na. Madlaw ana nga to a pamilya tinagtaudan na, ina. Sa dino ka di tinagkitaan nyo, anak. Ijay waig, ina. Iti asidag ti bubon. Nasingpot ka di ti lalaki, anak ko.
Kasta mo ti pa nagkitak, ina. Naisam, kan, nataar a lalaki. Iso nga rod. Dagiti puliti mistiso nga adda iti kabangibang apatad. Baknang dagitay, anak. Saan mo ka di nakikita dito'y patad ti kumkunam a lalaki, gayam? Saan pa, gayam? Diyak pa'y nakikita dito, Sa balin samat at tribo. Nataar ka di? Uwan, gayam. Apay nga taakayat ko nga agkita kami manan. Agayat ka kadikan ko, na? Di mo pa'y matam-amo analain di tao. Diyak man amo, gayam. Kanayon ko ang madardarap-dap ti rupa na. Sa balin samot day na, gayam. Wansa, gayam. Itala ang ama pasamak kanyak ti kastoy. Mapantamanan ije kabakiran, bro. Saan ka ding nga iti kaawan ti trabaho ta ti ipapantay jay, bro? Magagaranak amapan manan ijay, bro. Anya ka di ti mapaspasamakan ka, bro? Saan ka di? Ama minsan lang iti makalawas ti ipapantay jay? No kasapulan nga aginal daw tay, aramidan tay. Anya? Apay ka di, bro. Kasano ti trabaho ta? Amang ano ikatandak iti trabaho, bro. Sumrekak pa'y nga aglako ita. Kasta ka di, bro. Pasensya kan. Aguray ka man, bro. Gapo ka di, iti babae ang nakitam. Inton umay ka di abulan, tinagtulagan yung ipapantapan na kisarita, iti gayem mo. Wan, ana. Naisagana kong tiduri nga itadta iti pamilyada. Dagiti ka di alahas, ti itadta. Tidaduma. At dapay kadaanan agargaret kan alikaman. Naragsak tulakit di ti maangay akalay sa. May sa kadagiti kangayedan. Kan kapapauta na selebrasyon. Kat maawis amin agagayem ababaknang. Ipakita tamot, akabaalan ta ti mangisagana iti addo at haraon. Katag dinamag to ti kinangayed. Kan kinapaot ti selebrasyon. Aramidan ta ti amin. Kakaisuna bugbugtong nga anak ta ni Miko. Nuko nayo akangayedan to ti kalay sa ti anak kyo. Adun to lakit di ti mangraem kada kayo, madam. Dayta ti kayat ko ang mapasamak. Siyakto ti pagsasaritaan da nakaaramid iti kasjay. Dakkel to lakit di ti magastuyo, madam. Sa nabali, tanukukwadan to ti daddo mga asyenda. Pamulaan min to iti ado a klase. Ken makiapit kami mat. Tumulong to ti ado a trabahador mi. Kat sigurado nga addan tumot bingay mi. Kasta ka di, madam? Iso nga uray aggasto kayo iti dakkal. Ha, saan ak nga gastos na awan ti amo kaswapak na? Mayatakit din amang bus-bus iti adda kanyak no awan ba't kasukat na? Ha, saan pailaan? Adda ka dito'y waig. Ginoo? Di na ko maawagan iti Ginoo, ta sana ka agpagpabibig. Kay kayat ko maawagan na iti Mikulatan. Ginoo nga min awag mi iti anak ti amo mi. Wano, Haji, kadagiti daduma. Sanak pa'y ama ikari ang maawagan iti Haji. Kasta ka di. Apay nga may kayo dito ay. Ing kayo ka di manin agano? Kaslakastan. Ngam, mabalin ka dito umay sumarong ka rin balayo. Patgat na imnas. Saan nga tangagong ti pamilyayo? Maiparit kada kayo ti makilangan itikas kada kami. Di damat amo. Ti amuda kat inak aganot. Ali, napanak ije waig ije kabakiran. Nagkita kayo kadimanan iti napintas nga imnas. Isu ti ginagarak.
Napanaglaba. Kasimot nga aglablaba. Apay adi mo ingatangan iti washing machine. Igatangat ko ma. Ngam awan mo't kuryente da ijay. Hun gaya man niya. Kabambantayan ti ayanda. Awan kuryente. Nasimpet da ijay nga imnas. Makaparagsak akasarsarita. Bro, kasano numadanon ti pan nakaitulag mo ang mga asawa? Dahil tatidakil aparikot ko. Diyak kayat amasaer tirik na tinapintas nga imnas. Nakayawan ka kankwana. Ngam awan mamay na. Ta ipaasawa da ka iti sabali nga imnas. Bro, ikang ka iti baro at trabahom. Aglive ka, tasyak timang sweldo ken ka. Anya ti ipatrabahong kanyak, bro. Into no may alawas, tinagtulagan may tigayem ko, apa nagsasarita tayo. No kaano ti kalaysaken selebrasyon. Ija ito nalawa a parke ti pakaangayan, tinadaeg a kalaysa. Kayat mo asawan, iti parke ti pakaangayan na. Saan kat nga iti moske? Adun to ti dumaray. Saan nga umana iti moske? Pagtutulagan mi nga iti parke iti asidag ti plaza. Markusan to. Nagnayad to nga tanday ta kalaysa. Magnatayo iti tenga a nakakawas, iti nangina akawas. Awan to ti makarta piti dayta kalaysa. Nakalalagip to dayta apagteng. Basapol nga iso ti pagsasaritaan dagiti tao akangayadan akalaysa. Anya jay ko na mga ramidak, taglibak pa bro. Mapan ka man iti islang nga ayan ti kungkunada anang itulagan da kanyak. Saan ka ngagpadlaw? Agpamarang ka a turista. Anya ko mati aramidak ijay. Ikagumaam a makita ti babae, nga anak ti asyendero, nga agnagan iti malik. Kasano, no sabali nga anak ti makitak. Agmay sa ka no nga anak. Asyendera ka na. Sige. Adda ka numat resort ijay ako kwa ti pamilya malik. Pudno ka di. Wen ka no? Ijay ti papanam. Sigurado nga adda ijay tinasao a babae. Areglado bro. Uray alaak pa itiladawan tinasao a babae. Namnamaak ti panagbaligim bro. Itapay laeng. Agyaman ak unay kan ka. Saan ka pa'y ngagyaman bro? Tasan ta pa'y nga mo? No adda ijay tinasao a babae. Apay ka di anal iday ka, anak ko. Masayangan ako unay, ina. Agayatak iti lalaki, akanayon nga umay aganop dito eh. Ikagumaam alipatan day tang ayat, anak. Masigurado adida kakayat ti pamilya na. Nangato da itigimong. Dayta ti pagladingitak, ina. Awan ti karbengak nga agayat, iti mabigbigbig a pamilya. Panagkunam ka di, kat di nakapagaramidan iti dakas. No agkita kayo iti iwain. Pinagaramidan na kuman, ina. Ngam nasingpat dayjay, kan natak ng alalaki ni Miko. Ibalakad ko agupod mon day ta panagayat. Tasaan to ang mapasamak nga agkatuluyan kayo. Ngam saan ko mat ama aramid, ina. Inton agkita kami manin ijiwaig. Awisak dito'y balay tayo. Nakahalakon iti bakasyon ko bro. Nasayat no kasta. Mapan ka ka din agtur iti sabali nga isla. Tur, wano, kasmay sa detektive. Tur, ken detective, bro. Sapay jak pa'y napnapan ija resort. Nalatak ka no da ija resort. No kano aglugan ka iti tricycle. Ibagam ka no ti Malik Resort. Itulod da ka ni Jay. At da ka no matan hotel ken restaurant ijay. Agbalinak nga rod at turista di na oras gayam. Sapay ko ma.
Ta makaala kay ti impormasyon na kayat ko amaamom. Sige bro, agrubuata nga roden. Mapanak, ije kabangibang nga isla. Ita ka din ti papantay ti sabali nga isla. Wen, impay sagana kon ti pribado ayati tayo. Agkita kami matlaan iti asawa ti gayem mo. Di kampay namin nagkit-kita ka. Masigurado ka maragsakan iti sagot mo ken kuan nga alahas ken antigo nga alikama iti kusina. Lakit di Mahilig kami a babae iti antigo a plato, vase, kanda dumapay nga antigo. Kati sagot dan tumet ti asyenda kadag iti anak tayo nga agkalaysa. Magagaran ako na madanon ti kangayadan a kalaysa. Iyam ti anak ta. Madlaw ko kat saan na magagaran. Kasta pa lang ita. Ngam no makita na tinalawa a hasyendadan to iti agbalin nga asawa na, sigurado a maragsakan tumatlaan. Napanan na kadimanen. Masiguradok nga ijay manen kabakiran tinapanan na. Dagiti dadakal ni gayem miko. Umunag da iti ayan ko restaurant. Oh, saan nakagpadlaw? Nakawigak mo tinti. Kan nakasunglasses ak. At dapay mas ko. Anday ta. Agtugaw dan iti asidag ko alam isaan. Denggak ti pagsaritaan da. Umay dito manugangen ta, ana. Ket ayaban na dagiti dadakkel na. Dito'y ka diti pagsasaritaan tayo. Ay, tiyak kayat dito'y. Ado ti tao. Manugangen ta ti umay ditoy. No addan ti amana iti pagsasaritaan tayo a lugar, mapantan ijay. Amom ka di ijay. At tao da nga umay mangsukon kadata ditoy. Oh, ana, dahi ta babae nga umasidag ditoy. Iso dahi ta, ti manugangen ta. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryeta yu ita alawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Miko ni Irang aglaba kuma iti waig. Nakayawan daytoy, gapu iti kinapintas ti babae. Nagamamuda nga rod, kat adda na isang sangayan ariknada iti tunggal maysa. Madanagan mo't ni Ali, taam muna ana itulagan ti gayem na, iti maysa abaknan. Nupay saan anakit kita ni Miko, ti babae. Kinasarita ni Miko ang mapan ni Ali iti kabangibang nga isla. Tapno mangala iti impormasyon, maipapan iti babae, maipaasawa da kankwana. Iti nasao nga isla. Nakita ni Ali iti dadakkel ni Miko. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Dayta umasideg a babae. Iso dayta ti manugangen ta. Dayta ti manugangan ta. Dayjay, nagsinyas. Mapanta ka no iti nakaparada lugan iti ruar. O sige, intangarudan. Adangagpay so nakaparada alugan di taruar. Bakita dito'y sarmig ti tawa ti restaurant.
Anya pa'y lati aramidam nga rod. Tumakdar ka na, tamapantan. Imposible kayat ni gayang Miko ti babae. Saan mat apanaguyaw? Ngam, adda diferensya ti matana. Wah, total, adda na video nga ebidensya. Agawid ako. Ipakita ka ni gayang Miko ti video. Masigurado kang adda madismaya. No makita na ti video ti babae. Simangpet ka matadagos, bro. Bro, naala kong tirumbang amaalak nga impormasyon. Ibagam nga rodan. Magagara na kon ama ka mo. Ipasakan ka ti video, takita. Sapay ko ma, tasaan ka amadismaya. Ano yan? Urayam ah. Naipasa ka din. Urayam, bro. Masigurado. Mas daaw ka no makitam ti video. Oh, atay ta. Na-receive kon. Ha? Adada amakin ina ditoy. Kita ang ti sumungad amang sinyas kadakwada. Dayto ka di ababa iti. Mismo, bro. Nangag mo matiimbaga ni Pangulo. Saan ka di? Jak umanugot iti kayat da. Naragsakan launay ti asawa ti gayam mo iti inted ta akas Dory. Ngam ti parikot ita. Kayat nga tanimi ko ti babae. Kas jay mo ti tsura na. Yem nalpasan ti tulagan. Sana mabalin na malabsing. Angam, kasanon no kas jay tumot ti agbalin nga apo ko ta. Naturay, kan baknang tigayem ko. Saan ko pa'y anak kita ti anak na, edi nagtulag kami. Masiguradok akadurman to ti anak tayo na di babae. Aday tsura ti anak ta. Rupa na lang tinalaad. Napintas ti kaunggan na, kan baknang da. Ngam adda negosyo ti anak tayo di syudad. Amuna nga imatunan, iso anaduras ka no. Dayta ti kunana kanya. Saan ko apinakpakibiyangan ti negosyo na ijay syudad. Iso ajak amo, no anya dayjay. Agsagana ka, Miko. Umadanin ti kalaysayo. Ama, mabalin ka di nga itantanday ta akalaysa. Sayang, tinted mi adori. Numalpas ti kalaysa, at tanasyenda tayo. Saan ko atarigagayan ti asyenda, ama? Ado ti mabalin a pagbiyagan, asaan nga asyenda? Kaano pa yan nagbalin ka, Asukir? Kaya't mo ka di, talaksiden ka nga anak? At daman damagak, ama. May pagpanakkel ko kadi ti babae nga ipaasawa yo kanyak. Mabalin ko kadi nga ipasyar iti parke, wenno itugot iti sadino man apasken apapanak. Anya? Tapno amom, nakabakbak nang ti ipaasawa miken ka. Pakawanan da ko maama. Ngam ti kayat ko ang maasawa, ket jay maipagpanakkel ko kumamit. Numagna kami iti kalsada. Wano ipanakkel ko kuma, ti kinapintas na. Apayakas di ti sa udyanak ta. Nakita na ka din ti iparsawa ta kankwana. Mas dawak nga rod. Apay nga muna. Ngam sayang ti kinabaknang. Naglawa ti hasyenda da iti kapintasan apasat ti patad. Dahita nga rod, Ket. Ngam saan ang makalisi ti anak ta. Nalpasan ti tulag. Kasanungay, no saan ang naragsak ti anak ta iti sidog da siya babae. Ngam saan ang mabalin nga ibabawi ti tulagan. Ado ti kadwa tayo ang nagtutulag. Agkakangato at
tao tinagtutulag. Huwan ba't ket di Ti panunutan na ko kat tinalawa nga asyenda. Inkarida nga ito dati asyenda kadakwa da kalpasan ti kalaysa. Dayta ti ingkarkari ti gayem ko. Ited na tinalawa nga asyenda no ipakalaysak ti anak ko iti anak na. Iso nga inkarina tinalawa nga asyenda. Tanataer nga minjay anak ta. Ape analiday ka nga inmay dito waig. Mabalin ka di ang mapantay di balaya. At danas ka nga ibagak ka dagiti dadakkel mo. Anya ka diday jay. Pangasim. Mapantay di balaya. Isa kong ti mga wit iti sinakdom. Amom ka diti ang gisusoon, iti karamba. O di, sakruya kon. Nagalisti karamba. Ang mga numaisuyat kan ka ti danon. Dayta ti pangatiwam kanyak. Sanak anaruam nga agsusoon. Inta nga rutin iti balay ni. Ngam pasensya ka, iti pagtaangan ni. Naimbag nga orasyon, nana. Impakada kiniira nga umayak diti balayo. Imbag man, takinayat mo ti umay dito'y nanumo abalay mi, baro. Adda na patag nga ibaga kada kayo. Iti ngamin na bayag basit a panagsinsinarak mi iti anak yo iti waig. Inayat kon ti anak yo, nana. Ngam imposible day ta, baro. Maawatam siguro ti kayat ko asawan. Kinapudno na. Intulag dakdag iti dadakkel ko iti may sa babae. Adyak pa'y nakitkita. Anya nga raw ti imayam dito'y baro. Naitulag kamot gayam. Ipakita kada kayo ti video tinang itulagan da kanyak. Diyak kayat day dya babae. Diyak kayat ti kinabak nang da. Kat, anya ko mati magunggunam iti anak mi. Diyo ko maparitan ti panagaram ko iti anak yo. Pumanaw kami kumaditoy. Papanan nyo baro. Saan kayo mat nga agasawa? Tapno pumanaw kayo. Nalaing gayam nga agabal ti anak yo. Ison ti mangimanihar iti maysa nga aramidak apagabalan ijay syudad. Agyaman na, taing manugot kayo iti singasing ko. Ayabam ti ko nam agayim mo, tapno adda kadwam. Ngam, anya nga iti pagdagusan mi, jay. Nalawa ijay. Adamatan silid apagyanan nyo ijay. Saan tayo nga taan delikado, ijay? Nusurutan na ka, dagiti dadakkel mo? Di damo ijay. Tasaan da pa'y anap na pan ijay. Ngam, kasla mabutangag. Imbagamat nga dagayim mo. Ayabam, tapno adda kadwam. Diyak kayat ama ikawa ka, kan agladingit ka ijay syudad. Inak ngarot ibaga iti gayam ko. Tapno umaymat iti syudad. O sige, madagas tamatlaan ti balay da ko nam, o di dagas lantan. Sapay ko mata palubusan dagiti dadakkel na. Makisarita kay tinasayat ka dakwada, tapno palubusan da. Moira, pangaasim ta umay kamot iti syudad. Tapno ada kaduak. Mapantay di syudad ko nam? Safe ta nga tay jay? Ipanamnamak ka da kayo. Natalgit kayo ijay. Agabal ka din matlaan ti trabaho mi ijay, sir? Wen, da kayo adwa ti kang runaan nga agabal ijay. Mangala tayo matlang iti kadwayo at trabahador ijay syudad. Makadahan mo nakmatlaan ng ijay syudad. Saan akas dito'y akabambantayan? Agrubot ka nga rudan. Taurayan da ka. O sige nga rod, darasat ti agrubuan. Nagpintasan dito'y, sir. No saan agapukan ka? Saan kami ang makadanon dito'y? At dakid dawak ka da kayo. Saan nyo nga ibagbaga ijay lugar yo tinagan ko, ha? Saan nyo mat nga ibagbaga? Asyak ti employer yo. Saan ka di anasaya at no maamwanda? Tapno raamanda kayo, sir? Maamuam to kiniira ti makagapo.
Saanan aday ta ti damdamagam pa, gayam. Ala, ibagaktukan ka, iji pagdakusan ta. Mapantayo pa dita restaurant. Kalpasan na, itulod kayon to iti ayan ti dagusyo. Makidagos ka kadimot iti pagdagusan mi, sir? At dabukod ko a kwarto ijay. Dito iti ibagbagak a pagabalan. Gumatang tayo kadag iti amin a maaramat. Dito'y kadi umuna akad sa aran ti pagabalan, Miko. Wen, Ira. Di tamat may kadwakad sa aran ti pagdagusan tayo. At a kusina, ken aminan di tangato. Saan ka di nga ammo ti dadakkel mo daytoy? Saan? Sa bali ti negosyo da. Sa bali mo ti negosyo. Anya ka di ti negosyo? Pagtagilakwan iti agduduma ang makina. Ngem sana ditoy. Iti sa bali adiso. No kasta? Maerugi pa ilaang dati pagabulan. Wen. Ket sikat ti makaammo amang imanihar. Ibagam amin na masapol, taipaay ko. Gatangin tayo amin ang maaramat. Sige. Ikagumaak a dumuras ti bangunam a pagabulan. Basta at amin ang masapsapol. Mairugin ti project. Naggasat ka gayam. Nagtaer kan baknang ti kaayan-ayat mo. Naganos kan man nakaawat pa eh. Sapay ko ma, taawan ti tubang iti arapaap mi nga agkalaysa. Ay, kaano ak natama ta makasarak iti kaskan kuana? At dadag iti banang nga urayam, ngam saan mo ang mauray. Adamot ti saan mo anamnamaan, ngam sumangbay. Kas kumakan ka. Saan mo aninamnama, ang makadanon pa ije bantay nga ayan mo ni Sir Miko? Manipod pimanaw ni Miko. Saan ba't nga agaw-awid? Agawid to siguro no madanin ti kalaysan na. Adayo pa'y tanabaliwan jay sigod at ulagan. Ngamsigod asaan nga agpaot no kas di amapan ije syudad. Agsagsaga na siguro Asikaswan na pa iti negosyo na. Kasla sa baling amin ti marikriknak. Mading amin ti sauna iti naudi a panagsarita mi. Saan langan nga kamkamali, no di na kayat nga dadakes a mapasamak. Naibagak daytan kan kuana, sakbay a nagpakada anapan iti syudad. Di na kadiimbaga, no kaano sumangpat. Saan nga rod? Sumangpot tumutla ang dayjay. Kasigurado a mapanmanon aganop ijay kabakiran. Di nalaing matlaang ti inam nga agapal. Iso tinang isuro kanya nga agabal. Di na nga takayat ti umay mat agapal ditoy. Ang mga no di na mapanawan ni ama. Alangan nga agmaymaysa ni ama, ijibalay mi. Di na ka di kayat ti agtrabaho mat ditoy. Ado ti mabalin ko apangisarkan ken kuana ditoy. Anya at trabaho. No anya ti amo na trabaho. Iso mat ti pangisar ka katakwada. Idi ubinga, nagtrabaho iti construction. Oh, matlagayam. Adagayam ko a foreman. Mabalin ko nga ibagakan kuana. Talaan na iti construction site. Masigurado ka kaya't dati umay diti syudad. Nulakat, anda pagtrabaho anda. Naman pa'y madam. Nabayag asan asimbang pet ni sir. Imbaga ni Pangulo a pasawar na ti syudad. Birukan da ni Miko ijay. Nalawa ti syudad madam. Kasanuda masarakan. Ay diagpaspasarak da. Masapul nga agawid dito'y ni Miko. Kasanaw no di da masarakan. Adamang sipot kadagiti amin amol kan parke iti syudad. Ado a tao ti mang birok kan kuana. Kaslakat managdakdakis nga ano panda. Masapul saan kami ang maibabain. Nalpasan ti tulag. Kan sayang ti asyenda. Anya ka di tinapatpatag ka na kayo madam. Misan, wano ti asyenda.
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inalaan ni Ali iti video ti dadakal ni Miko, agraman ti babae nga ipaasawa da ka ni Miko. Nadismaya unay ni Miko iti nakita na ti video, kat di nakayat nga asawaan ti babae. Inawis ni Miko daira ken Moira nga agtrabaho, iti pagabalan nga ibangon na ijay syudad. Nagtrabaho da nga ron ijay syudad, kat saanan na nagaw-awid ni Miko. Iti sabali abangir, maburiburan da amir ken ana, tasaan da mapasangpat ni Miko. Kat umadanin, tinaituding akalaysa. Plano mat ni Amir apabirok ni Miko ijay syudad. Papagayam, denggan tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kaslakat managdakdakas nga ano panda. Masapol asaan kami ang maibabain. Nalpasan titulag, kan sayang ti asyenda. Anya ka di tinapatpatag ka na kayo, madam. Nisa, wala ti asyenda. Anya ka di day tasasawawandang na? Ah, ay, sorry, madam. Ibagbagak ka ang tipod now. Di nakman buwisitan si kakatulong. Amo mi tiar aramidan mi. No ngay, saan akayat ni Sir Tiagawed? Uludan da ka di nga yawed, madam? Sumurot na ijay, no ibagada abilin ni Pangulo. Nasa una ngamin adi na kayat dayjay a babae, madam. Awan ka no ti sumgar adot-dot na. Iso di na siguro kayat ti agawed. Saan ang mabalin nga ibabawi ti kalaysa? Ti kalaysa kat may sasagrado abanag, madam. Saan ko maamapilpilit dagiti masaknan nga kalaysa? Na, apayakas na ti pagbagam. Nalipatam sabat na nakatulong kalaang katsyak ti amom. Imbag ta nasabat ka dito'y ale. Delikado ti gayem mo. Ha? Apay ka di, manang. Pasapol ka no ni amo ijay syudad. Ibaon na dagiti tauhan na. Amom ka di, kayan na. Ay, kasta ka di, manang. Agyaman ak iti panang ibagam ah. Ay, kaasimat ni sir. Kaslakat ilako da. Gapo iti dakkel nga asyenda. Saan mo nga ipakaam mo kadag iti amom, agayam ko ni Miko. Di da pa'y amaw, tani Miko ti umumay iti balay. Saan da nga amo? Siyaklaang ti makaamo. Di da kayat amakisiningad ti anak da iti kaskada tayo asaan abaknang. Manang, agyaman ak iti impadamag mo ah. Sige, ta ipakaamok day ta iti gayam ko. Sino dyan nakita ka nakatalikod a kasarsaritang? Saan nga ta ajay agdamdamag no nakita ka no ti anak na magmagna? Di na ka no makita no napanan na, madam. Seryoso nga mintirupam a makisarsarita ija a tao. Kasanaw kat maasyanak, taubing pay ka no, madam. Di na pa'y amo ti turturungan na. Ang mga numapukaw. Tasino ti pabasulan na numapukaw? Iso nga ama ti akin basol. Apay ngamin abinaybayan na. Sino nga tamat ti akin basol, iti saan a panagawid ni sir, madam? Delikado bro. Nagsabat kami kanimanang Suraya iti tsindaan. Ket, kabuteng mo ka din manang Suraya? Jay imbaga na ti pakadanagak bro. Ipapabirok na ka ti amam dito syudad. Anya?
Gapo ka di manen, iti umadanin akalaysa. Saan ama ibilang asagrado day di akalaysa? Tapilitin dakmet ama kikalaysa. Iso nga imay ko indanon, tapno amom ti aramidam. Sa anak nga roden arumrumar. Agresign kay ti trabahom, tapagbalinen ka ama kannawan ko. Sika ti ibaon ko amapan kadagiti negosyok. Agresaynak, bro. Wen bro, sikan ti agparang kadagiti taltal kak iti negosyok. Sa anak pa'y nga agparang kadakwada, tapno didak masapulan. Sige nga rod, bro. Tainak mangi-file iti resignation ko. Tapno awan ti madi a record ko. Adamatan pagyanam dito'y abakante a kwarta. Saan naparikot ti pagyanam? Anya ti kunam? Ipasapol na ka ti amam a Pangulo iti tribo yo. Wen ka no? Deta ti indanon ti gayam ko. Imbaga ka no kenkwana ti katulong mi. Kasano no masarakan da ka diti syudad? Saan da nga mo dito'y? Di daan mo, ako ukwak da ito'y apasdek. Madanaganak para kan kami ko. Anya ti aramidan da kan ka. Saan damat siguro asumraklatan iti babbalay? Masigurado nga iti parke, mall, kan kalsada ti pagyanan dagiti agbirok. Saan akarumrumwar? Ngam na turay ti amam. Ado ti koneksyon na. I-delete ko amin apakabigbigak iti social media. Pasok katakmat tinagan dagiti negosyo. Imbagtadakan bro. Awagak dagiti katalag ko iti negosyo. Ibagak asukatak ti identity. Tapno didak matunton dagiti tao ni ama. Sige, bro. Saan ka rumrumar? Taaddan dito'y syudad, dagiti tao ni Pangulo. Awagak ti amamok nga abogado. Taornosan na dagiti papeles. Nasken ang masukatanan tinagan ti business ko. Anyam ti aramidak, bro. Aramatan ti motorsiklo. Mapan ka kadagiti ibagakken ka, kat ited mo dagiti instructions ko. Saan ko pa nga aramatan ti cellphone ko? Tapno didak matuntun da ama. Sige, bro. Pasukatam amin ang mabalinda apang tuntunan kan ka. Wen bro, masapul adidak matuntun. Tapno didan maipilit ti kahit da. Agkalay sa iti sikreto. Rumbag gumaasaan ang may sekreto ti kalaysa. Tasagrado da ito eh. Maawatan ka. Ngam maamakak. Ang mga no ipakallaysadak iti babae ajak mo't kayat. Sana bale? Addan to na ngayad a selebrasyon. Inton saanen anarikot ti amin. Mayat nga tati kasi nga aramidan ta. Dayto iti kasayatan nga aramidan ta. Didak mabalin nga ipakalaysa iti sabali. Nun alpasan ti kalaysata. Dito'y ka din pasdak mo ang maangay. Wan. Ngam ikarik. Addan to ing grande a selebrasyon. Ngam saan pa'y nga ita. Ang mga numakita dakdag iti mang sapsapol kanyak. Delikado. Asino ti ammo makanayon na kadwa ni Miko? Awan mat ti amok, Pangulo. Awan mat ti amok agayim na dito'y. Amangan no ijay syudad. Ado siguro ijay, Pangulo. Dito ay ti damdamagak. Kasano ko mga amom no adagayem na ijay syudad, kat di ka matmapmapanijay? Ay, awan mat ti amok dito'y, Pangulo. Ha! Jakla ko man nagdamdamag kan ka. Sayang lang ti oras ko ang nagdamag. Peste! Sure, Pangulo. Panawan nak dito eh. Ad dalaeng ang maestresakan ka. Talaga ka di apatuluyan niyo ti panagkalay sayo iti nalimod, anak ko. Ang mga no agpaaramid ti dadakkel da iti peke a papeles na nagkalaysada. Ay atak ni Miko, ina. Nasingpot matkit di ni Miko. Awan ti makunakkan ko na. Iso apim manaw iti balayda. Tadina kayat nga ikalaysa ti dinamot ay ayatan kan nakitkita. No apay mat akasta ti kanawidan dagiti daddo maababak nang. Ipaasawa dati anak da iti paadadabak nang. Tapno ka no agtipon ti kinabak nang da, ina.
Di da kayat nga ipaasawa ti anak da itikas kada tayo. Kasanon, no pagsinaan na kayo dagiti dadakkel na. Ay ayatendak ni Miko. Akas iti panagayat ko kenkwana. Iso asaan ang mapasamak ti kasta, ina. Madanaganak iti mabalin ang mapasamak. Naturay ti ama ni Miko. Taiso ti Pangulo, iti tribu da. Maamak ni ina iti mabalin ang mapasamak. Gapo iti aramidan ta panagkalay sa iti naliman. No kasapulan a pumanaw ta dito nga isla, aramidan ta. Kasta ti panagayat ko ken ka. Madanagan ako na iti mabalin ang mapasamak. Diyak lakid di kabailan ti maisinagan ka. Nunas ken nga ipan ka iti sabali a pagilian. Aramidak. Ngem saan pa'y nga ita. Tamangan no makita dakdag iti mangsapsapol kanyak. Saan ko atari gagayan nga umadayuta? Tilakayat ko. Maikari ako maiti pamilyayo. Pagparangak ako kuam da ito'y pagabulan. Nagan mo ti impanagan ko. Tapadur asam. Impanagan mo kanyak ti pagabulan? Sikat ti mangimanihar. Iso ako kuam da ito'y. Iso nga impanagan kon kan ka. Talaga ang naggasat ka, friend. Iso na lang taparikot ti pakaikamangam. Apay nga taakas to'y ni ayat. Uray na pudno ka iti ay ayatam. Adalat talapad. Saan mat nga amin? Sana bali, tamadlaw ko kat napatag kaunay ka ni Boss Miko. Impanagan na pa yan kan ka to'y pagabulan. Padurasag ti pagabalan. Numabalin. Palawaag. Tapno kasla paktorya. Aramidag. Tulungan ka iti day nga arataap mo. Ado matkit din ati trabahador. Kan ado pa yan ti bayar tayo kadagiti naabal alupot. Madlaw ko. Umadado nga agpaiso ti agatang iti produkto tayo. Agsipod ta na pintas ti abal tayo. Kalidad ko naman. Iso akitaan taan na laing dagiti produkto. Sakbay ama impake para kadagiti aggatang. Wan gayam. No saan namin anapintas, ado ti ag-back out. Di dan ulitan ti gumatang. Iso day tatiliklikan tayo. Masapul apulido ti amin. Sakbay nga itulod kadagiti agiti liver. Mapan ka pa'y langit di lugar tayo, Ali. Agdamag ka kinimanang suraya. Noan ti mapaspasamak. No kasano ti kinaturay ni Pangulo. Nasirib mo ti anak. Ken nasirib mo ti makannawan na. Ayun gayam. Nabigbig ko ti may sa tao ni Pangulo nga dayjay mall. Amang numay sa dayjay amang sapsapol kan ka. No tao ni ama, sigurado. May saday ta amang sapsapol kanyak. Imbaglakid din, ta nagkita kami kanimanang suraya. Kat nakasakbay ka iti aramidam. Iso asan arumbang ama isina ka kanyak. Sikalang ti kaasit gan agayam kan katulungak. Imbag ta nasingpat ka agayam. No saan? Amangan no awan kas kanyak agayam mo. Agyaman ak unay ken ka. Iti kinapudnom kas gayam. Peste ti kastoy ang mapaspasamak. Apay adida masarakan ni Miko. Saan nga tanga dadakas ang napasamak kan kuana? Apay nga minapimanaw dito'y balay. Anya tinaknakan na. Sayang tinalawa nga asyendada ko maiti agbalin nga asawa na. Amo ka din dagiti agbalin nga abalayan ta, amapukpukaw ni Miko. Saan ko pa'y nga imbaga? Tanam na mag ang masarakan tayo ti suker nga anak mo. Kasano nga tanga ipakaamo ka na kwada nga awan ni Miko? Mga ramidak iti rason, tapno saan ta amadaksan. Anya ko madayta rason. Dayta ita ti pampanunutag. Pagparangin tang awan basol ta iti napasamak. No di da pala masarakan ti suker nga anak mo. Madanagan na. Ada ka no napigsa abagyo sumungad. Wanya rod. Idi adda kami pa ijabantay. Mapan kami iti nababa apasat. Ije kami ako mamang.
Sapay nalaka amarga ay ti ayan daama kan ina. Sapay kumatawan dagas ama pasama kada tayo. Makapadanag no kastoy nga adda napigsa sumungad a bagyo. Asino ti saan ama danagan no kastoy? Ato ngamin dagiti madadaol. No napigsa ti bagyo. Kararag lang ti kasapulan. No kastoy ti mapaspasama. Gayam. No may tinapig sa bagyo, masulbaran ti parikuta. Anya ti kayat mo asawan. Kasano kumamasulbar ti parikot? Saan ka di nga ad-adda amanayunan ti parikot? No addan ti bagyo, ibilin ko ang mapandaikkatan ti angkla ti yate. Ikatan? Ay, sigurado amayalo-alon kat madadaal ti ate. May mayad no madadaan. Ay, mauyong sanday ta tao. Akaragsakan na ket din ti panakadadaal ti ate. Nagngina ti ate. Nagsayang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napaulwan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merong, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naamuan ni Ali babaan kan ni Soraya, nga ipaspasapol da ni Miko ijay syudad. Nagluwas nga rod da ito itak no ipakaamuna itigayim na. Nagalibtakmat ni Miko kat pinasukatan na amin apakatuntunan da kankwana. Patinagan ti pasdak na kan tinegosyo na, pinasukatan na. Kabayatan na, insingasing ni Miko kan ni Ira nga agkalaysadan to itinaliman. Iti sabali abangir, madanagan da amir kan ana, no kasano ti panangibagada iti agbalin nga balayanda, ti kaawan ni Miko. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu alawas ang napauwan. Sagrado, akalaysa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ikatan ti angkla ko na. Sigurado amayalo-alon kat madadaal ti yate. May mayat no madadaal. Mauyong sana. Pakaragsakan na ket din ti panakadadaal ti yate. Nagngina. Nagsayang. No madadaal ti yate. Pagparagan ta nakalugan ni Miko iti yate. Isu ang mapukpukaw. Ha? Nalaing ka talaga. Dayjay tumot amiko. May sakripisyon ti yate gapukan kwa na. Imbag ti kasjay, tapnusan nga agparang at di taam mo timang tungpal iti tulagan. Mayat sa nga agpaiso day ta na panunot mo. Ipadamag ta nakalugan iti yate. Ngam naabutan ti bagyo. Adda ka dito tsindaan, manang Soraya. Kat umayan ti bagyo. Sambutak tagatang iti masapsapol, sakbay at pumigsa ti tudong. Daras nga raw, tagawit kan. Tamangan nung pumigsa ti bagyaw. Kumusta kayo nga, ije nagtalinan niya. Nasaya at magmanan. Aywan gaya. Agkalaysan to itinaliman. Dagayem Miko kan Ira. Ha? Makikalaysa ko nam. Kasanong tinakitulagan na. Awan plano nang agparang itinaituding akalaysa. Susapo. Anya nga tati mapasama. Anya ka diti addang aramiden da Pangulo. Agpupudot. Dinamag na no asino ti amok agayem lisar. Ngam nagliba ka. Agsagana ka, Ira.
Sumangpetan dagiti inorder ko abad-bado a pagpilyam. Pagbado minton kalaysata. Pagpilian? Ado ka dito in order mo? Wen, ira. Kayat ka asurpirsaan. Basta agpili ka, no anya ti kayat mo. Mabalin mo nga ipadawat ti saan mo akayat. Basta nagtahod kan ka? Awan ti saan ko akayat. Naragsakag, tauray may sak anapanglaw, kinayak naklata. Mamatiak iti ibagbagada. Nga agpapada tayo iti imatang ti apo. Ngam ado ti nangato ti panagkita na iti bagbagina. Nalipatan dadayta akinapod no. May saditan dagiti dadakkel ko. Ipangpangro na dati sa nikwa. Ngam ti pakaseknak may papan iti ayat. Napigsan ti bagyo. Ibilin kon kadagiti tao kata mapandaik katanti ang klatiyate. Mapasamakan ti kayat ko ang mapasamak. Masaya nga nak itiyate ang maisakripisyo. Dakka ti gatadiyate. Imbag tiyate ang mapukaw. Ngam ti panagtalak ti kayem ko. Agraman dagiti agkakangato akakaduwa tayo ang nagtutulag. Nung ayan ngamin itan ti kakaiso ng anak ta. Namnamag ngagpakita metlaan kadata. Dusaag ti awanan bain nga anak ta. Anya ka di ti aramidam kankwana. Saan ko pa'y nga amu asawan ita? Ngam mabalin ko nga aramatan ti latigo kankwana. Ha? Saplitam ti anak ta? Wen, tapno maipapas ko ti puntod ko. Agasan, madadal ti yate gapukan kuana. Agsaw-sawaran dagiti tao ti kayem ko. Mamati da anapukaw ni Miko iti tao. Di daan mo o ana igagara ti pasamak. Tapno mailisi ta iti pan nakababalaw ken pan nakaibabain. Kas may sa Pangulo, sana mabalin asalungasingan ti anyaman na tulag. Gapoy ti day ta atulag. Ditan makita ti ayan ti anak ta. Nunap na pananakit din. Awan kit di ammo na. Di na inaramat ti panunot na. Tapno agbalin mo't anaturay kan ad-adda abumaknang. Kasanupay nga agbalin a Pangulo. Nusikan ti saan a makabaan. Pinaay na ti arapaap ko. Nga iso ti sumukat kanya kas Pangulo. Agpaiso. Sinayang na ti panagbalin ng ta Pangulo dito'y tribo tayo. Makita na inton sumangpat. Anya ka di tagwarwaras adamag. Pinagparang ti dadakkel ni Miko an aksidente daytoy. Dayta ti maiwarwara sa damag. Nalaing iti kalukwan dagita tattao. Apa niya inaramid na dayta? Iti anya ang gapo. Amang ano inarami dalaang. Tadida ngamin masaraka ni Miko. Dida kaya ti maibabain, kadagiti nakaitulagan ni Miko. Grabe at talaga ti mapaspasamak. Pagparangandaan na aksidente ni Boss Miko. Numan pa'y amok ang naragsakak to iti sidong ni Miko. At dalatadanak ko kadagiti pakaikamangak. Asino mo ti saan nagdanag iti kasta a sitwasyon. Kaya't ni Miko amapan kami iti sabali a pagilyan. Tapno mailisi iti dosa nga ipataw da kenkwana. Kayat mo kadi mapantay ti sabali a pagilyan. Inton malpas ti kalaysata. Kasanong ti negosyo ta ditoy? Sa bagay. Sayang agpaiso ti negosyo tayo. Ngam, agnanayon ta kading aglamlaman kadagiti dadakkel ko. Sapay kumatadumtang ti panawon a maawat dati relasyon ta. Diyak mo. Numatong palday tatarigagay mo. Anya nga tati aramidan ta. Tapno mayasidag ti rignada kanya. May salang ti amok. Padurasam ti negosyom. Ipakitam kadakwada. Akaba alam nga imatunan ti negosyo. Day talang ti amok apamuspusan. Nabayag basitan ti pagabulan. Mangibangon ta iti sabali pa'y apagabulan. Ado mo ti orders nga inapal. Sige,
Mangibangon ta iti branch ti pagabalan. Nadamag ko amapan kano iti sabali a pagilian ti asawaan ko manimiko. Awan nga rudan tinamnama, amatagi ko ni Miko tinalawa nga asyenda. Addan sa kano ng gatang, pagbalinin da kano a rancho. Talaga nga rod nga awanan ginalawa nga asyenda. Tinagikwan ti sabali. Ayan nga tamot ita ni Miko. Talaga saan da nga gagasat iti ipaasawat ako magankuan. Napukaw ti asyenda, napukaw pa ti kakaiso nga anak ta. Asino pa iti mangsukat kanyak no saan ko nakabailan. Mabayag pa'y mo't kitdi, kasaan ka pa'y mo't unay anataangan. Barang agawid tumatlaan ti anak ta. Agawid pa'y nga ta. Amangan no nakabiro kan iti sabali a babae iti biyag na. Emado ti buyers tayo iti sabali a pagilian. Adan pinirmaan mi a kontrata, ada tayo ti mang supply iti faktorya iti pagaramidan ti agduduma a produkto ti inabel. Jak nagkamali, anang ipiyarkan ka iti pagabalan. Nalaing ka talaga. Talaga di moras ti negosyom. Taga sabali pa'y apagilyan ti buyer mo? Saan ko anaaramin dagitoy? No saan agapukan ka? May saklang idi a makiababal. Ita, siya kun ti mangimatmaton. Nalaing kayong agpadpada kini Moira. Nagagitmat amang tultulong kan ka. Isan ta ti mangi-manage iti bangunan tapay a pagabalan. Asino ti mangipagaro? Nga agbalinak mo't ama narawidwid iti bangunan daira pagabalan, nana? Nasingput kun nagagat ka nga minbasang. Di mo binaybayan ti gayem mo. Agsipod ta nasingpot mo't kanyak, nana. Ubing kami pa idi. Da kami ti kanayon nga agkuyog ama pan iti pagadalan. Kanayon kayo pa'y amaladaw nga agawid. Taaguli kayo iti bayabas, iti dalan nyo nga agawid. Aywan, nana. Agin inno na kami nga umuli. Idi imuli kami adwa iti may sasa nga. Nalapak kat natinag kami adwa. Imbag ta saan kayo anasaktan. Medyo lang, nana. Imbaglaang tasaan unay anangato ti bayabas. Kano nang atungay akas iti santo luwan no mangga. Diyak amon, anana. Amangan ospital tinaturong me. Ay, ubing at talaga. Basta makakita iti prutas, ikagumaan na nga ulyan. Sigamat alay. Manmano ka man na makit-kita. Addaak ngaminan ijay syudad, manang. Ket, kumusta mo dagiti amom? Manipod na damag da apimanaw ti ipaasawa da kumakin ni sir. Naliday da. Paglidayan da kadi, ti ipapanaw ti babae. Dakman mo. Ngam, kasla mailiw da samat ka ni sir. Manang, saan da nga ta akaguran ni gayem Miko? Idi damaw, kanayon ko amangag nga iparaman kano ni sir tilatigaw. Ita, jak mangagan ti kasjay asao ni Pangulo. No kasta, nagbaaw ti pungtot ni Pangulo. Kaslakas tangarod ti maawatak. At dapat dyan madlaw ko analiday da. Ni Miko ti saritaan da. Bro, nakasaritak ni Manang Soraya iti panagawit ko. Anya tinadamag mo, Ijay? Mailiw sa kanumot kan ka dagiti dadakkel mo. Awan kanumot kan jesigud aguradakan ka. Agpayso nga tadeta, bro. Agulbud ka di pa'y ni Manang Soraya, bro. Iti kaunday ti panawon adida ka nakita ti dadakkel mo. Nakaamiris damat siguro. Ngem no maamuan da nga ta, nga da kayat kong hay kalaysa. Di da nga tatubngaren. Day tatisan kong amo, bro. Timayat nga aramidan ta. Aramatan ta ni Manang Soraya. Tapnom amuan ta, no di da tumubngar. Kasano kumati panangaramat taken ko na?
Bayam, tasyak ti makaamo bro. Adda ipaaramid ko kanimanang Suraya. Amun na, no iparit da ti panangikalaysam iti kayat mo babae. Naibagta nakita tamanan, manang Suraya. Adda na patag na ibagakan ka. Anya ka di dayjay. May papan iti anya. No adda panawon mo. Ipasagid mo kan ni madam mo. Nukas pangarigan mga asawa ni sir mo, iti babae akayat na. Di da nga tatugnaran. Ha? Amangan lumakangagak pa iti saan anasaya at no kasta ti ibaga. Di nakamat siguro anwan. Kita, ajay saan anapudo ti ulo na, sakbay nga ibagam. Padasak ano may turod ka. Ramiden taday to, para kinigayam mi ko. Nasingpat ngamin na tao. Sa bagay, manipod nagyanak kadakwada. Nasingpet talaga. Saan akas kadagiti naganak na mata pobre? Ay, di damot gayam pod no. Anyat kahit mo asawon manang. Ituloy mo. Itay ka pa si Mangpet. Nga mapaya di ka matagtagari. At ka di parikot mo. Adda ngamin pampanunutak, bro. Apay nga idinagsarita kami kanimanang Suraya. Adda man ibaga na kuma. Ngam, di na intuloy. Anya dayjay. Imbagakan ko na ti aramiden na. Tapno maamuan ta ti kapanunutan ti dadakkel mo. Aramidan na ka di, bro. Siguro. Ngam, apay kasla na igalis ti dila na. Kunana, ket di namat pudno adda. Idikwan, di nan intuloy. Saan da kapudpud nung anak, bro? May sakla ng ampon. Anya? May sakang ampon? Kasano nga mo? Malagip ko. Basitak pa idinatay dagiti dadakkel ko. Gapo iti aksidente ti bapor. Inalawdak da ama, ije baybay. Pinidot na ka ni Pangulo, ije baybay? Dayta ti pudno. Lupas ka no ni ina. Iso nga imbilang dakmet, kas pudpudno nga anak. Naliday kayo madam. Ada ka di may tulong ko. Malagip ko laang di Miko. Idi insangpet ni Amir. Kasla nakutaran apiak. Idi binaduak iti naim ang alupot. Nagamo, kan nalampay kanyak. Kat impatag mo kas anak, madam. Wan, tawan kat nga rod anak ko. Dinungdungok, tanasingpet nga ubiing. Madlaw amistiso, saan ka di? Ngam idiin sangpat ni Pangulo. Madlaw nga anak ti marigrigat, tas saan ang inginaan alupot, yarwatan na. Saan ka de, madam? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay o italawas ang napauluan. Sagrado akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TNPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.